kaukma kasa ye phai ha Sanu Kumar Reang. Khe boro bini bihih khebu Monica Reang, bsa mmung khebu Hema Mma. Khe lalaimo khebu bosi si kalai ha, bsa houhgra khebu bosi 6, tre keha khebu bosi 3, chrai kla khebu, broi khebu houhgra hing ye company yo chánai bihih bsa no chári nai khaingri nai hing ye thanngzamo se. Tini porjonto nougkha tadouh tasni ka ye thanng ha, bihih bai phone pho krunglai ya. Khe bihih call khe phi khebu block khe tong mi hing ye chung no sa ye khnari ou. Khe boro tong boro chá, taoh pho si ya khou. Akhe ong mi bihih kma hing ye kau sa ye tong nang khna ye nailaigra di takhu mkhu rao. Kha bai khe khatong song ja se. Tma ong mi hing khe, bsai se joto kisu mma mpha ni re ye phaiphi khe, bsai hing laphi khe khuri sai se joto kisu ong tongmo ni baoh ye. Khe abo se bera ye se, bsa mtoi no chári naima, bihih bsa no chári naima hing thanngphi tongmo zaga wo se khupo krunglai ya khe, bo bsa no brekhe palao nai, bo bini bsa houhgra no, broi no, khe tre keha kla no brekhe palao nai hing ye bung sa ye khnari ha, bung kma hing ye kau sa nang khna ye naigra di takhu mkhu rao. Acha, ang khe tini yo nang ro le kma khe phailai mi? Prothom khe aini mmung khe Monica Reang. Nini para khe? Ramguna para. Bsai ni mmung khe kma? Bsai ni mmung khe Sanu Kumar. To le khe nung le majama no sani nai? Bsai ni kau no tui le. Khe bo aini bsai bai bejalmo ni kaukma no company yo thanng ye bung ang no gona khe yang thanngmo ni kau wo. Khe chini le bsa btui pho no tongphi ou kenoi. Taoh bsa khe kenoi ne? Taoh khe Sanu bro tong bro chai pho no si ya. Bini mma mpha bini kla pa khe sa ou company le phai ha. Ro wo Damsora wo hah tong mi hing ye khna ou. Khe abo hah tongmo ni yakgu wo moha khupo lampo pho kroi. Are ong bai ye nang bo YBA no ang ma saphai mi se sai jodi khe help di khe pho sakhi khruh la di ma saphai mi. Acha. Bsai company thanngmo le bsa balo hala? Bung khe jepho 7 mas rao song nai, baluh ya bo taklai no thanng bo 2025 o no. Ba bihih khe bihih, bsai khe bsai tonglai na. Abo ma de? Na khe bung no jepho naituhkhouh ri ga di hingmo ni kau de? Bung no jepho ane naituhkhouh ri nai man bo se sai khe sai ya. Acha. Bung ano asuh oto di no gona khe ya nung thanng ha. Khe bsa no pho no gona khe ya ong thanng ha ba. Laso ai pho no aini kha wo choung le choung ya. Ang choung ya hing pho jepho somaj wo phungthou nai le bo nang ni YBA hing ye social media phungthou. Abo ni bai bung no pho ang sa tuisa ye kau sa ri mchu na. Acha, thik ase.